Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Шашпаган арымас» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Майырби Сейитовтынъ «Билдим 40-ка толганда» деген ятлавын. Яслыгымнынъ озганын билдим 40-ка толганда. Ойнап шапкан балаша калдынъ кырда эм ойда. Ойнайдылар балалар, бала болып келеди. Бараятырган аьруьв кыз, яс та болгым келеди. Кардаш кавым, келгенсиз меним тувган куьниме. Сиздинъ айткан соьзлерден куьн ойнайды коьнъилде. Йырлашынъыз мени мен, занъырасын кобыз да, гуьрилдесин тойымыз буьгуьн бизим азбарда. Сув артына акпайды, яслыгым да кайтпайды, яным тыныш таппайды, коьзим кирпик какпайды. Коьрсем алы танъ атканын, сен туьсесинъ эсиме. Я де болса сен танъма, я де болса сен танъма. Коьрсем айдынъ калыкканын, коьринесинъ коьзиме. Я де болса сен айма, я де болса сен айма. Келсе язлык шоьлликке, сен келгендей коьремен. Я де сен танъ язлыкпа, я де сен танъ язлыкпа. Куьн тувса сен коьзиме карагандай сеземен. Я де сен куьн ярыкпа, я де сен куьн ярыкпа. Туьссенъ де сен эсиме, коьринсенъ де коьзиме. Суьйинемен сонда мен, суьйинемен сонда мен. Эске туьссе суьйинген, коьзге коьринсе бийиткен. Суьйинишпе я де сен, суьйинишпе я де сен. Ой келсе де басыма, сен боласынъ ойымда. Ким сен, аьруьв, билмеймен, ким сен, аьруьв, билмеймен. Ким болсанъ да, йойылма яшавымнынъ йолыннан. Сени мен бек суьемен, сени мен бек суьемен. Ким болсанъ да, йойылма яшавымнынъ йолыннан. Сени мен бек суьемен, сени мен бек суьемен. Токтавсыз ямгыр явувлар аьдемнинъ яшавына, яшарлык юртларына, эгинлерине эм януварларына уьйкен кыйынлыклар келтирмеге боладылар. Айтпага, баьленше куьнлер ямгыр явып турса, эгинлерди сув алмага болады, шокырак сувлар кырыннан коьтерилмеге боладылар, коьпирлер бузыладылар. Коьбинше аьлде ямгырлы куьнлер сувык еллер мен бирге озбага болаяклар. Бу зат онсыз авыр аьлди тагы да осалландырмага мырсат береди. Аьлбетте, аьдем каты ябув ямгырларына карсы шыгалмаяк, ол анъламлы. Болган уьшин аьдем балавлап, келеек каты ямгырды сезбеге болады. Бизим уьйкен Россия кыралымыздынъ ишинде энъ де бек коьп ямгыр ябув ерлер, ол Керуьв Кавказ деп саналады. Бир йылда мунда 3000 миллиметр ямгырлы ябады деп белгиленген. Эй, колымызда стакан иши толы нектарды. Тынъласанъыз, тенъ яслар, менде авыз соьз барды. Курсап алып столды олтырганмыз, тенъ яслар. Алдымызга салынган тепшек-тепшек коьп аслар, эй. Сосы асты салганнынъ рыскысы коьп болсын, кайгы-каста ол билмей, коьнъили тавдай ток болсын. Май елинде елпилдеп, наьмет явсын юртына. Савлык болсын бу уьйдинъ ясы, кызы, картына, эй. Яс сабийдей яйнасып, насип кирсин уьйине, мынъ йылларды яшасын ойнай, куьлей, суьйине. Бав емистей бактысы ийилсин де асылсын, барар-келер йолына, эй, савле нурлар шашылсын, эй. Кыралымыз сав болсын, коьтерилсин, тенъ яслар, оьзегине сиз кирип, как ярылсын душпанлар. Коьтеринъиз стакан, тойымызды баслайык. Савлык денъиз, тенъ яслар, бал бозасын тартайык, эй. Быйылдынъ биринши кварталында ДХБ эм Ногай муниципал районларында алты йол баьле казасы болдырылган. Оларда бир аьдем оьлген эм тогыз аьдем авыр кателенген. Мине, яз да келди. Балалардынъ коьбисинде тетиклер бар. Тетик пен кишкейлер де юредилер, тек автокоьлик юретаган йолда тувыл, тийисли майданларда, стадионларда, ябык каралларда эм тагы да сондай баска кавыссыз ерлерде юрмеге кереклер. Уьйкен йолларда 14 ясына толганлар юрмеге болаяклар. Сыйлы ата-аналар, балады тетикке олтырып йиберектен алдын ога кайтип юрмеге керегин анълатынъыз. Сондай болып, йолда юруьв йорыкларын анълатынъыз. Тетикшиклер де транспорт амалларынынъ айдавшыларындай боладылар. Йолда юруьвде транспорт амалларынынъ, яявшылардынъ юруьвлерине белги беруьвлерине эс этпеге тийислилер. Эгер дейим тетик айдавшы аьли де йолда юрип уьйренмеген болса, ол кавыфлыкка ушырмага болады. Кайсы транспорт амалы да тетик пен согылса, бузылмаяк, тетикши кателенеек эм тетиги ватылынаяк. Тетик пен сокпакларда, яяв юруьвшилердинъ йолында, парклардынъ аллеяларында эм бульварларында юрмеге ярамайды. Йолга шыгаяктан алдын коьлигинъизди тешкерип, ян-ягыннан тергенъиз. Тетиктинъ тормозлары каты болмага ярайды. Неге десенъиз, йолда тормозларды коьп кере кулланмага керек болады. Оннан баска руль де туьз болмага тийисли. Эгер дейим сол талаплар келиспейтаган болсалар, тетик пен йолга шыкпага кавыфлы. Оннан сонъ тетиктинъ тегершиклери бирдей этилинип коьптирилмеге, тегершиклерди айландырувшы шынжыр да ийги беркитилмеге кереклер. Тетиктинъ давыс беруьвшиси де занъыравлы болып, тетиктинъ алдында шырак, артында йылтырайтаган шыраклар болмага кереклер. Тетиктинъ аьли аьруьв болганына сеним тувса, тек сол заманда йолга шыгынъыз, деп билдиреди АДХБ ишки ислер боьлигининъ инспекторы, тамада капитаны Ибрагим Абазов. Яз айларында орманда, тыншаювда болган шагынъызда бириншилей касарткыдан эм йыланнан сакланмага керексинъиз. Коьбинше аьлде йылан туьрли айванлардынъ уяларында, камыслыктынъ ишинде распага болады. Эслемей, билмей йыланга басув, бутактай коьрип йыланнынъ куйрыгыннан тартув оны бек шуьришлендиреди, ашувландырады, эне сол шакта ол аьдемге шоршып шакпага болады. Йылан шаккан шакта не этпеге тийислиди? Бириншилей, тешкерип йыланды каранъыз, уьй йылан ма яде увлы йылан ма экен. Увлы йылан аьдемди тислесе, онынъ тислеген ери коьгерип, сонъ сисип те баслайды. Аьдемнинъ ден савлыгы аьр бир такыйка сайын осаллана береди. Эне сонълыкта аьдем эсин йоймага болады. Сонадан себеп авыр аьлге бек улгайтпай, тезлик ярдамына тел соксанъыз ийги болар деп билемиз. Ярдам келгенше де бос турмай, йылан тислеген ерлерин йод болсын, спирт эгетпеси болсын, ярады тазаланъыз, ол да пайдалы. Эндигиси, хабарымызды касарткы акында бардыраягынъыз. Касарткы ол бек кавыфлы зарар куртлардынъ бириси деп саналады. Касарткы аьдемнинъ муьшесине кармактай каптырылып, канын сормага айлак бек суьеди. Бу курт коьп маразларды козгайды. Оькинишке, соьлеги заманда акшадынъ йоклыгыннан ма, яде табияттынъ кирленуьвиннен себеп пе, не болса да, йылдан йылга касарткыдынъ оьршигуьви бек куьшлене береди. Тамамында бу курт савлай отлакларды, орманларды, кара маллардынъ оьзин де бийлегенде койган. Касарткыды аьдемнинъ терисиннен коьрген шакта не этпеге керекти? Бириншилей, зорлап касарткыды алмага шалыспанъыз. Касарткыдынъ уьстине бир-эки тамаша шемишке май куйылса, бу курт каптырылувыннан айырылыр деп билемиз. Сонъ ярады тислеген ерин йод болсын яде спирт эгетпесин тазалап, врачка коьринмеге асыгынъыз, деп билдиреди Россия МЧС-ининъ Карашай-Шеркеш Республика бойынша управлениесининъ пропаганда эм ямагатшылык пан байланыс куьбининъ алдышы специалистлери. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Наймановтынъ «Коьп керек пе аьдемге» деген ятлавын. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен савлыгы, енъил этер куллыгы, азгана да байлыгы, шайга катар катыгы, аьруьв уннан атыгы, бас салгандай ястыгы, от яккандай ошагы. Туьтин шыгар ошагы, яшавында косагы. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен отаны, мал тургандай котаны, уьй болгандай меканы, аьруьв коьйлек-станы, сувык куьнде ак тоны, кыдырмага файтоны, эгинлерге ызаны, боркылдаган казаны, кыйын тувыл калганы. Коьп керек пе аьдемге? Энди болды демеге, ятып емис емеге, аты болса, ел етпес, гаражында Мерседес. Бирев тувыл, а бирер пишесине, кызына, янъы еткен ясына, а оьзине вертолёт, ким биледи, керегер. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен ерлери, коьринместей шетлери, толкынласкан эгинлер, ыргат юрген аьдемлер, суклангандай коьп коьзлер, аслык толган беженлер, шарлакласкан ак уьйлер коьнъилине етерлер. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен уьйинде иргелерге илинген энъ баалы суьвретлер, савга этип бергенлер, дуныядан музейлер. Тура берсин вертолёт, энди керек самолёт. Уьй янында аэродром, анда-мында эш бармай, авласыннан ушкандай. Коьп керек пе аьдемге? Эгер болса эр ногай, уьйде хатын турганлай, косып уьшев алгандай, уьйкен аьел кургандай, солай дейди табиат, ызын берген шариат. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен киеви, атасында биреви, араб шейхтинъ уныгы, пайхамбардынъ тувдыгы. Авылынынъ тойына келген экен президент, эм аькелген бир презент, орыс халктынъ атагын, Мономахтынъ папагын, эм айтады ногайша: «Мономахтай бол патша». Коьп керек пе аьдемге? Болса экен ол данъклы, сав дуныяга атаклы, мерекесин эткенде келип коьлем конаклар, Голливудтан юлдызлар эм белгили патшалар. Келеятыр ООН-нан генеральный секретарь, ассамблейди калдырып, етиспеге асыгып, иши боза тост айтып, Конакбайды яратып. Шалма шалган солтанлар, увак-туьек патшалар эм де сондай баскалар уьйге сыймай калганлар. Какырада олтырып, орын босап олтырса, кирермиз деп шакырса. Коьп керек пе аьдемге, эх, аьдемге кереги, эки абыт кара ер, эки кулаш кебини. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык.